Selfos í og Myllubakaskóla, Keflavík, Vallaskóli í gulu vesti, Myllubakaskóli í dökkrauðu. Fyrir Selfyssinga kemur Rannveig Harpa Jónsdóttir, en Helena Lóðs Gunnarsdóttir fulltrúi í Myllubakaskóla og þær eru komnar á stað í dekkin á Apastíginn, svo kallaði. Sér hvernig að nota hendurnar vel, það mjög mikilvægt. Það að halda dampi. Liðir í skólahestu skiptast þannig að fyrir að hlæta með því að sama stelpan tekur arbeigur og fristigreip og sami strákurinn uppbygging og dýfur og svo og aðrir tveir keppendur sem sjá hraðabrautina. Það mikil spenna, ómögulegt að segja til sigurvegara í skólahestu 2013. Grundaskóli, Lindaskóli, Breiðaldsskóli og Holtaskóli með Lentaskóla. Þetta getur alls á breyst mjög hrannig að góða sali. Og Kaðlinn, allt ekki nú erfiðastur hjá flestum. Sérstaklega því að það búið að gera svo margar æfingar út það. Akkurat. Þetta frábær mildinni. Já, sérðu þetta. Lentaskóli að koma á 1.5 minni bíl. Þá drífur Eistinn Már Oddsson sér aftar. Myllubakaskóla keppi Sindri Kristinn Ólafsson og hann með rosalega tækni á stönginu. Ég held að hann hafi náð allalega yfir þetta. Já, í einu hopp í rauninni. Það má ekki milli sjá að fóra undan. Nei. Kristinn, við sjáum hann í svarta vestur, hann mikill og stóra vexti, enda hann markvörður í fótbolta og æfir með meistarum á Keflavíkur. Og hefur verið í úrtakshóp fyrir yngri landslið. Þannig að hann heldur betur með tæknin í þetta. Já. Og Eysteinn, hann eins og fleiri keppinskólar til fimmleikastrákur, æfir með Selfossi. En Eysteinn fór í botlanga aðgerð, það lit fjarlæga botlangur í sér í gulavestinu. Eysteinn fyrir undankeppnina. Hvað þetta svo? Hefur bara verið að ná sér núna síðust 3-4 vikum. Af því. Þetta er algjör víkingur. Þetta er mikið heljar menni. Og stemningin á Selfoss fyrir þessu keppni er frábær. Og að sama má segja um tímana. 2:21 hjá Keflvíkingum í Myllubakaskóli. Myllubakaskóla og 2:27. Fyrir alla refsi í tíma á Mistakosti. Þetta er sjöðum við sjó. Það er gott ekki. Eysteinn Máni Oddsson. Já. En hérna er skólinn sem við varum að tala um áðan. Þetta er Ernir Jónsson, keppandi laugarleikaskóla. Og Hildur Karin Jónsdóttir hérna hægra meiri mitt úr laugarleikaskóla. Með henni Ingibjörg Sól Jónsdóttir úr Holtaskóla. Þetta eru tveir svakalegir hraðabrautaskóla. Og hérna getum við átt von á ef allt gengur óskum á keppendum. Ótrúlegum tímum. Sérðu þetta? Og jafnvel Íslandsmeti á laugarleikaskóla. Þeir áttu langbesta tíman í undanúrslitum. Og hafa stefnt að því að bæta meti hér. En þá er spurning að sjá hvernig spennustigi er. Já, hvort þið ná að stilla sig inn á að passa að framkvæma allt og fá ekki nein mínustig og Holtaskóli. Skólaskóla vestinu er sigurvegari síðust 20 ára í skólahesti. Þannig að laugarleika skóli er laugóð eins og stendur á bólunum. Þeir kom góða stuðning. Já. Smá hik í sindrinu. Já, kannski ein sekund, ekki mikið meira það. Mesta lægstum næsta. Já, sjáðu millitíman. Sjáðu millitími í gríkum eina mínútu væri mjög gott. 57 sekundum inn á kaðlunum. Á það sáum við millitíman 1.06. Þetta er 5 mínúta, þá er Ernir fyrir næsta að Íslandsmeti er 2.05. Sett var 2010 á Lás og sjáðu hraðan og Ernir. Maður sá líka svipinn á ánum þegar voru inn í bíl á hann. Einbeint ekki skínur alltaf. Og með honum er Guðmundur Ólafsson sem er frábær íþróttamaður líka, ótrúlega fljótur í brautinni, mikla reynslu og fátu fyrir líka, en Ernir er á ljósraða. Ennur heldur sig að vera að senda eitthvað. Ég gerir fastlega ráð fyrir að hann sé að vera að senda í mat eða eitthvað. Já, ég held það. Já, hann vill alltaf ekki vera að senda. Ernir er knattspyrnumaður að spila líkinn hundur ekki í þriðaflokki Þróttar.
51 klukkunni. Það er henni kafli við tíman, 10 sekúndur til stefnu. Það spurning, þetta tæft. Íslandsmetið, það takmarkið, en helst að hjá Lávinsbáni sýnist að 205 komnar. Þetta sekúndur spursmál. Ernir Jónsson á 2:10. Og Guðmundur Ólafsson. Þeir inn í bíl, þau eru líka á mögnuðu tíma og það með 2:11 og 2:15 Þetta stórkostlegt svakalegt en 6 sekúndur frá Íslandsmeti Láðinskóla það staðarinn, það fettur ekki hér í kvöld því að þetta voru 2 síðustu skólanir en ég held að sé vel þess verið að kíkja aftur á þess að veri engin refsistig í fljótu bræði Hratt og yfirvegað í gegnum brautina. Þetta var glæsinn. Frábær framleiðsla. Hvað þarf ég að gera til að slá þetta blessaða Íslandsmet? Það eitthvað mikið. Þetta eru Hildur Karen Jónsdóttir og Ingibjörg Sól. Þetta eru Hildur Karen. Karen er í kallnum. Frábær millitími þarna. Mikil... Íþróttakonan Hildur með fimmleika stelpur Ármanni og Erdir og Hildur keftu mig líka í hraðabrautinni í fyrra þannig að þau eru reynslu mikil en það er sama að segja Guðmund Ólafsson hjá Holtaskóla hann var líka í brautinni ég hikkaði Ingibjörg Sól sé hins vegar nýr keppandi í hraðabraut og nú spennan í höllinni heldur betur farin að magnast nú eru dómararnir einungis að reikna út loka tölurnar, loka úrslitin og það ómögulegt að spá fyrir en þetta var nokkuð jafnt fyrir fagabrautina og hvað verður núna? Sjáum við áhorfendur Hver galdurinn að þessu? Hvað segir við? Hver galdurinn að þessu að fara svona rosalega hratt? Bara æfa sig Það enginn skam á meistarinn eigi Jú, það rétt. Hvað æfið þú? Fótbolta. Og náttúrulega æfið við fyrir þetta. En þú, Hildur, þú ert fimmleikastelpa, eða ekki? Jú. Og þá hlýtur að æfa oft í viku. Já, það nokkuð. En hver sko munurinn á ykkur og hinum liðunum? Af hverju haldið þið að þið hafið farið þessari 1 sekúndu hraðar en næsti skóli, Holtaskóli? Það bara þegar við erum betri. Bara allslega betri? Ja. Bara allslega betri? Já. En þessi stuðningur hérna upp á pöllunum, hann náttúrulega svakalegur. Já, þeir eru frábær sko. Hjálpa þau mikið? Já, ekki smá. En þessi sigur í hraðabrautinni, hann dugur ykkur ekki til sigur sinni kvöld og þannig? Potar Hildur í þig, hvað vilt þú segja? Já, ég veit ekki. En þetta var glæsilegt hjá okkur, krakkar, til hamingju. Í vetur og eins og Dýri og Haukur voru að tala þá fengum við líka marga góða gesti í vetur í þáttunum til að fara brautina. Það voru stökkulismenn, löggur, leikarar, söngvarar og íþróttamenn. Þú skil sjá brota því besta af gestunum okkar í vetur. Þetta var alveg erfarni hér. Bara fullt respekt á krakkana. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like this. Það tekið það kom 20 minnútur senast og ég reyna að slá það upp bara Þetta koma 20 minn Þegar ég frétt að þetta taka lögguna þá var áskorunin einföld og ég ætla að taka þá og baka Stöttarnir var öfni Return of the Mac, you know what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Get up, first shot, come strut walking, little bit of humble, little bit of cocky. Yeah, yeah,
ekkert stressað fyrir galinum en annars bara í góðum málum. Ég að kenna móti fólki Latabæ í dag, sko. Ég hef ekki breyk. Þetta var mjög það gaman, en já. Það fyrir smá vombu, sko, þau komst ekki tilbaka yfir öru, sko. Silja segir það bara að líkildur árangri í öllu er að hotta mér að minna. Bring the action. Skóli í öðru sæti með tíman 2:15 sem er aðeins 8 sekundum frá Íslandsmetinu. Varmárskóli úr Mosfellsbæ þriðja sæti. Þarna koma svo Breiðholtsskóli, Myllubakkaskóli, Lindaskóli, Síðuskóli, Vallaskóli, Grunnskóli Fjallabyggðar, Grundaskóli, Egilsstaðaskóli og Grunnskólinn á Ísafirði. En nú held ég að línurnar fari að skýrast. Ég og Dýri Kristjánsson vorum afskaplega spenntir. Það eru áhorfendur í stúkunni líka og ég veit að þið heima í stofu eru líka spennt. Bronsmedaljur og gjafakörfur. Annarsæti fikkur 100.000 krónur og eignabikar, silfurmedaljur og gjafakörfur. Og þeir sem segir að skólarheisti í ár árið 2013 fá peningaverðin að verma til 200.000 krónar sem að renna til nemendafélagsskólans og eignabikar, ásamt gullmedaljum, gjafakörfum og reiðhjólum frá maskinu. Við viljum líka færa þakkir til MS fyrir mikinn stuðning við skólarheisti frá upphafi sem og Toyota á Íslandi. Hafandi sagt það eigum þá ekki bara að komast að því hverjir lenti í fyrsta, öðru og þriðja sæti hér í kvöld. Úrslitum skólarheisti. Það komið að þriðja sætinu. Í þriðja sæti með 49 stig er peningavennir sem renna til nemendafélags skólans og eignabikar ásamt bronsmedaljum fyrir keppnislið og gjafakörfu frá MS. Sem Ólafur Rafnsson, forseti ISÍ og Guðný Steinsdóttir, markastjóri MS afhenda þeim tveimur. Thank you.
Breiðholtsskóli. Keppnisli Breiðholtsskóla þingur aðgjöf 100.000 krónur sem renna til nefndafélagsins. Ásamt deignabíkar, silfurmedalíum og gjafakörfur. En þá komið á úrslitunum. Sá skóli sem sigraði skólarhist í ár með 53,5 stig er stig, Breiðholtsskóli í öðru sæti með 50 stig, Lindaskóli í þriðja sæti með 49 stig, rosalega hörð keppni hér í kvöld, Laugaleggjaskóli í fjórða sæti, síðan fáum við Millubakkaskóla, Grundaskóla, Varmárskóla, Vallaskóla, Egilsstaðaskóli, Síðuskóli, Fjallabyggð og Ísafjörður regulestina. Stórkostlegt að sjá keppina hér í kvöld. Við stöndum svo vel saman og æfum vel. Æfið þið saman daglega? Já, allan á föstum, þá fyrir skólarhesti var. Æfa allir saman. En stuðningurinn, hvað fyrstur stuðninginn sem þið fenguð inn í kvöld? Hann var mjög góður. Hvetur hann ykkur mikið áfram? Já, rosalega. Er ekkert stressandi að hafa alla krakkana hérna að fylgjast með ykkur? Er ekkert stressandi að hafa alla krakkana hérna að fylgjast með? Jú, það er smá stress en það gefur manni líka rosa mikið búst. Hjálpar ógeislega mikið til. En hver er stefnan? Er það bara Holtaskóli sigurvegari í skólarhausti öll næstu ár? Við passa það eru. Er Holtaskóli að fara að vinna skólarhausti bara öll næstu ár? Þið eru ekkert að fara að gefa eftir. Ég vona við vinnum, aftur. En hvernig er staðan á ykkur liðinu? Í hvaða bekkjum eru þið? Ég er í tíndabekk og við erum þrjú í tíndabekk. Kolbrún heldur áfram. Já, þannig að þú þarft að halda keppninni hérna næsta ári og þjálfa upp nýtt lið. Já. Gangið þér vel með það? Takk hennar fyrir. En hvað ætlaðið að gera núna? Hvernig ætlaðið að fagna í kvöld? Það er bara tjám. Ha? Það er bara partí. Er þetta svona sem þið gerir í Keflavík? Þið eru börn? Það er bara partí.